الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب الخروج إلى المقبلة وحمل الشيء على عاتقه إلى أهله بالزبيل. ХӀара дакъа дуьйцуш ду мегаш хилар, тӀаккха шен беш йолчу лелош долу латта долчу ваха магар а, иштта шен белшаш тӀехь шен доьзална цигара хӀума яр а гале чохь. Цхьаверг цецвала там бу, хӀара дакъа иштта гича, и хӀунда далийна техьа, кхин хӀун ду техьа эццехь, беша а вахана, цигара шена езарг хьаяр. Кхин хӀума луш хӀума а ма дац иза аьлла. Имам Бухарис хӀара дакъа даладара бахьана хӀун ду? Иза хӀо доллу хӀума дӀа а тесна, цхьа а хӀума дан а ца деш, Ӏан веза бохучу нахана дуьхьал инкарло еш. И цхьаъ ду, шолгӀа диъна долу хьадисаш дуьненан хӀуманах хьехамало, тӀаккха дуьненан хӀуманна чу ма буьйла, дуьне дӀатаса бохуш деррига, иза нагахь санна динах хьо юхахьовзош далахь, динах хьо юхатухуш валахь, цу хьокъехь ду иза. Динах хьо юхатухуш вацахь, тӀаккха хьайн дуьне сагатта а деза, хьайн дуьне, хьайн дика долчу агӀора болх бег, латта дег, беш ег лело мега. Цунах далийна ду цо хӀара иштта долу хӀара дакъа. ТӀаккха и мегаш хиларна далил даладо цо. Ӏамр ибн Аби Къурра ал-Киндис баха: «عرض أبي على سلمان أخته». Абу Къуррас баха, сан дас Салманул Фариси, элчан сахьаби, «Салману минна» аьлла, ахӀлал байт, Салман вайх ву аьлла волуш волу ву-кх. Вай селахь сахьаби ву и. Цуьнга сан дас, баха Абу Къуррас, шен йиша, то есть хӀокхуьнан ден йиша хуьлу иза Абу Къуррай, шен йиша маре юьгий аьлла, захало кховдийра цо. فأبى, Салман юхакхийтира, ца еза аьлла, ца юьгу ша. وتزوج مولاة له يقال له بقيرة. Салмано шен хилла йолуш йолу лай кхо хьалха йитина йолу, иза ялийра, Букъайра аьлла цӀе яра цуьнан. فبلغ أبا قرة أنه كان بين حذيفة وسلمان شيء. ХӀинца Абу Къурра, цунна хабар кхечира, Хьузайфат а, Салман а цаьршинна юккъахь цхьацца дар-дацар ду аьлла. Ӏамро дуьйцуш дара хӀара хьадис шен дех Абу Къуррах лаьцна. Цу Абу Къурра хӀара Салмане шен йиша юьгий ахь аьлларг ву. Изза ву хӀинца Хьузайфатти, Салмани цаьршинна юкъахь цхьа дар-дацар доьлчи, и царна юкъа барт бан гӀерташ верг. فأتاه يطلبه, Салман лохуш веара иза. فأخبر, цуьнга элира, أنه في مقبلة له, иза шен бешахь ву, шен латта кегош. Шен латта далахь, хастам дӀабуьйш, я беш ялахь, цигахь ву иза, элира. فتوجه إليه, цига дӀавахара Абу Къурра, فلقيه, цунна дуьхьал кхийцира Салман, ومعه زبيل فيه بقل, гихь гале а долуша, цу чохь хасстоьмаш долуш, овощ йолуш. قد أدخل عصاه في عروة الزبيل. ТӀаккха, وهو على عاتقه. Иштта дечка тӀе, и гале дечка тӀе а тесина. ВогӀуш вара и шен гале дечка тӀе а тесина, и дечка шен белш тӀе йиллина. فقال, тӀаккха Абу Къуррас элира цуьнга: يا أبا عبد الله، ما كان بينك وبين حذيفة؟ ХӀай Абу Ӏабдулла, хьуна а Хьузайфатна а юккъахь хӀун хиллера? ХӀун дара аьлла. Шу шинна юккъахь цхьа дар-дацар аьлла, хӀума ду аьлла ма хезна суна. قال يقول سلمان, Салманас элира: وكان الإنسان عجولا, адам сиха ду-кх аьлла. Аят далийра цо. فانطلقا حتى أتيا دار سلمان. И шиъ, Абу Къурра а, Салман а, Салмани хӀусаме дӀавахара и шиъ, юха цхьаьний Салмани хӀусаме чу вахара и шиъ. فدخل سلمان الدار, Салман шен хӀусаме хьалха чу велира, فقال, олуш: «السلام عليكم», аьлла. ثم أذن لأبي قرة, цул тӀаьхьа пурба делира цо Абу Къурратна чувала. فدخل, и чувелира. فإذا نمط موضوع على باب وعند رأسه لبنات. ТӀаккха хӀара чуваьлча, цига вахь тесна куза бара, буьту куза бара иза. Цу куза юьххьехь вахь яхкина кибарчигаш яра. И куза я дӀасабалайта, я мох баьлча дӀасабадайта, цундела хила хир ду-кх иза. Цу тӀе яхкина кибарчигаш яра. ТӀаккха وإذا قرطاة, иштта цигахь вахь йиллина, я нуьйр яра, я цхьа яй вахь йиллина хӀума яра цига. فقال, Салманас элира: «اجلس على فراش مولاتك التي تمهد لنفسها». Вахь хаьа хьайна эцу метте. ГӀарабаша шена кечъеш йолчу. ثم أنشأ يحدثه فقال. Цул тӀаьхьа дийцира, волавелира къамел дан. إن حذيفة, то есть Салмане аьлла, вахь хаьа аьлла. Цул тӀаьхьа Салман дийца волавелира шений Хьузайфатний юкъахь дерг. إن حذيفة كان يحدث بأشياء كان يقولها رسول الله صلى الله عليه وسلم في غضبه لأقوام فأوتى فأسأل عنها. Хьузайфата нахе хьадисаш дуьйцу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша оьгӀазвахначехь цхьаболчу нахана аьлла долуш долу хӀуманаш уьш дуьйцу цо. ТӀаккха со волчу хьа а вогӀий, хоттучо хотту. Ас олу: «حذيفة أعلم بما يقول». Хьузайфатан дикох хаьа ша олуш дерг. Ша дуьйцучух цунна дикох хаьа. «وأكره أن تكون ضغائن بين أقوام». Суна ца лаьа нахана юкъахь девнаш, хьагӀнаш хила. فأتي حذيفة. Хьузайфат волчу цхьаъ вахана цуьнга аьлла: «إن سلمان لا يصدقك ولا يكذبك بما تقول». Салман ахь олург я харц ца до цо, я бакъ ца до цо аьлла. Иза тӀаккха Хьузайфа оьгӀазвахана. فجاءني حذيفة فقال, тӀаккха ван веана Хьузайфас элира соьга: «يا سلمان ابن أم سلمان», хӀай Салман, Салман ненан кӀант. فقلت, ас элира цуьнга дуьхьал: «يا حذيفة ابن أم حذيفة», хӀай Хьузайфа, Хьузайфи ненан кӀант. «لتنتهين أو لأكتبن فيك إلى عمر». Я хьо и хьадисаш дуьйцучера дӀасаццане, я соцур ма ву хьуна, я ас хьо хьан хьокъехь Ӏумаре кехат язйийр ма ду хьуна аьлла. فلما خوفته بعمر تركني. Ас Ӏумар аьлла, цуьнца и кхерийначу хенахь, дӀасацира иза, тӀаккха Ӏадуьтира цо со, то есть. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар ала ма аьлла: «من ولد آدم أنا», со Адам тӀаьхьенах ву. То есть ша оьгӀаз а воьду, ша самукъадолу нехан санна хуьлу шена. «فأيما عبد من أمتي لعنته لعنة أو سببته سبة في غير كنهه فأجعلها عليه صلاة». Муьлхха а сан умматах волчу стагана ас неӀалт аьллахь, я ас цунна цхьа яппар йинехь цунна и йогӀуш йоцуш, иза ас цунна доӀа до. То есть иза цунна дика ду иза, цунна доӀа хир ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлчи цхьанна, оха йоӀе до вай далийна долчу хьадисехь ма-аллара. Оха жима йоӀ хилла, пайхамар, хьо яц хӀара? ТӀаккха хьо ма йоккха хилла, йоккха ма хиларг, хьан хан яха ма яларг аьлча санна, иштта аьлла-кх цо. То есть цунах пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта цхьа хӀума аьлчи, стаганна прямом смысле хуьлуш дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьанна, масалан, оьгӀаз вахча, «لعنة الله عليه» аьлчи, цунна хуьлуш дац иза. Мелхо а эцу стаганна дика хуьлуш ду иза. Пайхамара Дала иштта елла особенность ю иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхидолу адам санна оьгӀаз воьду боху. ТӀаккха и Салман хӀунда далийна? Пайхамар иштта цхьа ша оьгӀаз вахча аьлла долуш долу хӀума Хьузайфату и шадерг нахе дуьйцуш хилла. Салманан и лууш ца хилла дийцийта, хӀунда аьлча нахана юккъахьа цхьа цакхетамаш хӀума ца хилийтархьама. Цу хьокъехьа жима цакхетам хилла цаьршинна. Кхидолу адамашна юкъахь хуьлуш ма-хиллара. Цул тӀаьхьа Хьузайфа ван а веана, шена реза воцуш хилчи, Салмано аьлла, ша хьан хьокъехь дӀаккха Ӏумаре кехат язйира аьлла. Эццехь дӀаккха Ӏадвитира ша боху. ХӀинца хӀокху хьадисашкахь дуккха пайданаш бу вайн. Дуьххьара болу пайда, иза, стаг шен беш леле а, дуьненан хӀума а, и дан мегаш хилар, иза динах юхатухуш мел воцу. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу стага, цу Абу Къуррато шен йиша юьгур яцара аьлла, Салмане предлагать йина-кх цо, иза захало хьахийна-кх цо. ТӀаккха иза стага шен йиша ерг, шен йоӀ ерг, шен куьйга кӀелахь ерг, иза захало кхечунна довзийта дӀакховдо мегаш хилар, юьгур яра аьлла. И кхиниг дика стаг валахь, Ӏелим стаг валахь, цхьа Делах кхоьруш стаг валахь. ХӀунда аьлча цунна дика меттиг нислур яцара те аьлла, сагаттар хьокъехь. И дан мегаш ду иза. И мегаш ду бохург массара а де бохуш, цу тӀе кхайкхар дац иза. ХӀора къоман шен гӀиллакх ду, шен цхьацца хӀума а ду, тӀаккха делахь а стаг иштта хӀума дичи, дин цхьа а дуьхьал дохуш хӀума дац иза. Масалан, шен йоӀ дикачуьнга елла лаар. Стаго ша олийла иза, иштта иза шен йоӀ юьгур яцара техь, хӀара важа аьлла. Или цхьаьнгахула, шен йоӀ иштта цо юьгур ярий те аьлла, масалан, цхьа кхечуьнгахула дика стагана тӀе дохьийтийла цо и хабар. Иза дикачу хӀуманах ду. Ӏумара шен йоӀ Хьафса маре яла гӀерташ, иштта цкъа хьалха Ӏусман, цул тӀаьхьа Абу-Бакар, цкъа Ӏусман, цул тӀаьхьа Делан Элчан, иштта ши захало тӀекхийдина цо. Иза мегаш хӀума ду. Стаг нагахь санна шена и захало тӀекховдийчи, тӀе ца эцча, иза цхьа а хӀума дац, хӀунда аьлча Салмана тӀе ца эцна иза. Ткъа стаг оьгӀазваха ца веза цу хьокъехь, хӀунда аьлча стаг шен амал евзаш, цунах, тӀаккха шен хьал хӀора адамана дика девза. Цундела стаг захало тӀе ца эцнера аьлла, цунах оьгӀазваха ца веза, новкъа да ца деза, иштта хӀума ду. ХӀетте а Абу Къурра, гой хьуна, и оьгӀазвахна ца хилар гойту вайна Салмано динчух, кхунний, Абу-Бакарний, Абу-Бакар бац, Салманний, Хьузайфатний юккъехь долуш долу давва, и дӀадерзо гӀерташ, цу юккъе хьийзаш верг, изза и захало кховдийна волу Салмани Абу Къурра ву иза. Цаьршинна юккъехь долуш долу хӀума дӀадерзо гӀерташ. Ван а веана, Абу Къуррас Салмане боху, иштта шуна юккъехь хӀума доьжна аьлла хазъера шена аьлла. Леррина и волчу веана иза. Цо гойту Абу Къурра бусалба нахана юкъахь барт хила лууш хилар, дика стаг и хилар. Салман чохь вац аьлчи, и дов шен бешахь ву аьлча, цига дӀавахана иза. Цул тӀаьхьа Салмано собар ди, сиха ма ло, чу кхаьчча дуьйцур дац, цуьнан царна хьа а веана, цуьнга ла а доьгӀна, царна юкъахь барт бан хьаьжна иза. Цундела Абу Къуррас хаьттина, шуьна юкъахь дерг хӀун ду аьлла. Цо хаттар бахьана хӀун ду? Царна юкъахь барт бан лууш. Ткъа тахана цхьаболу нах санна, царна юкъахь хӀун хилла техьа, хӀун, и хӀунда дов даьлла техьа, интересоваться деш, цхьа мел долу хӀума довза гӀерташ, цхьа эладита дуй, цу некъахь хӀоьттуш ца хилла иза. Мелхо царна юкъахь барт бан. Ткъа тахана нах массо а дӀа нахана юкъахь дов даьлчи, цхьа ца дардацар хилчи, цхьа ца кхетам хилчи бусалба нахана юкъахь, и хаа лаьа, хӀунда хаа лаьа? Цо интересоваться деш, кхин цхьа а бала боцуш хӀуманна. Иштта и пайданаш бара цу хьадисехь. Иштта Ибн Ӏаббасо баха: قال قال عمر, Ӏумарс элира: اخرجوا بنا إلى أرض قومنا. Хьадуьллу тхо тхоьца тхан нехан латтана тӀе. فخرجنا, тхо цхьаьна арадевлира. فكنت أنا وأبي بن كعب في مؤخر الناس. Со а, Убай а нахах тӀаьххьара вогӀуш вара тхо шиъ. Уьш хьалха бевлла дӀабаханера, ткъа тхо шиъ тӀаьхьа вогӀуш вара царна. فهاجت الصحابة. Мархаш вовшах а кхетта, Ӏаржъелла вовшах а кхетта догӀа доладелира. فقال أبي, Убайс доӀа дира: اللهم اصرف عنا أذاها, аьлла. Я АллахӀ, цу мархана зе тхох дӀадаккха аьлла. فلحقناهم. Цул тӀаьхьа тхо шиъ тӀаьхьа висина вогӀуш волу царна тӀекхийра. وقد ابتلت رحالهم. Церан шайн цхьаьна схьаэцна йолуш йолу парталаш, шайн хӀумаш тӀадийна шайга. فقالوا, цара элира: ما أصابكم الذي أصابنا؟ Тхойна санна тӀедогӀа ца деара шуна аьлла. قلت, ас элира: إنه دعا الله عز وجل أن يصرف عنا أذاها. Баккъалла Убайс доӀа дира АллахӀ Деле, зенах ларве аьлла. цу зе, цунах долуш долу зе дӀахьозаде аьлла. فقال عمر, элира: ألا دعوتم لنا معكم, тхойна а хӀунда ца дира аш шайца доӀа аьлла. Кху хьадисо гойту вайна, сахьабаш шайн дуьненан хӀума а дӀатесна, голла хӀума дӀа а тесна, ризкъ АллахӀ карахь ду бохуша, цхьа хӀума дан а ца деш, Ӏаш ца хилира уьш. Муха дай бахьана деш хилира цара. Цунах гойту вайна, уьш латта шайн лело арабевлла, Ӏумарца хьадуьйлий доьлхой цхьаьний аьлла дахара уьш. Иштта гойту вайна сахьабашна юккъахь йолу марзо а, царна юккъахь долу вежаралла а, цхьаьний арабевлла шайн, масалан, цхьана стеган беш елахь, цига дӀабоьлхий, цунна гӀо дан дезахь гӀо дан, тӀаккха арабовла безахь уьш арабовлуш хилар а, царна юккъахь долу хаза вежаралла а, дикалла а го вайна. باب, дакъа, الخروج إلى الضيعة. ТӀаккха беша аравалар. ДайӀа, Ӏарбойн маттахь беш олу цунах, беш хила йиш ю иза, хӀума дӀайуьйш йолу латта хила йиш ю иза, йохк-эцар лелош йолу меттиг хила йиш ю иза, стаг шен хӀума чуйуллуш лаьтташ, масалан, цхьа склад тайпа иштта цӀийнах хила йиш йолуш ю иза. Но кхузахь дайӀа аьлча лууш ерг беш ю. Абу Саламас бах: أتيت أبا سعيد الخدري وكان لي صديقا. Абу СаӀид волчу веара со боху Абу Саламас. Абу СаӀид сан доттагӀа вара. فقلت, ас элира цуьнга: ألا تخرج بنا إلى النخل؟ Соьца, тхоьца цхьаьна ца вогӀу хьо, тхайн пальманаш долчу, дитташ долчу? فخرج, аравелира иза, وعليه خميصة له, цунна тӀеюьхна, иштта тӀаргӀанах йина бедар йолуш. ТӀаккха иза Ӏаьржа, царна узораш, сизаш долуш цу тӀехь. ТӀаккха хӀокхо гойту вайна сахьабаша, нах санна, кхинаш санна, беш лелош хилла цара, тӀаккха шайн дуьненан хӀума лелош хилла цара. Ризкъах ло, цунна ризкъ хьан тӀедогӀур ду бохуш, нахе дехар а доьхуш лелаш ца хилла иза. Ца хилла, шайша шайга далуш дерг деш хилла цара. ТӀаккха ризкъ тӀедаккхархьама, шайн дӀайуьйш йолу хӀуманца, шайн йохк-эцарца, массо а хӀуманна терго еш, тидо еш хилла цара. Хьанал ризкъ лохуш хилла цара. Хьарам дерг Ӏаддуьтуш хилла цара. ХӀунда аьлча и хьанал ризкъ ахь доккхучу хенахь хьайн доьзал, и кхаба ахь доккхуш делахь, церан хьакъаш кхочушдан, эцу ниятца, тӀаккха ахь хьайн хӀусамненан бага юьллуш ерг иза а сагӀа ду аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. СагӀа хуьлуш ду хьуна. Эцу ниятца ахь бича и болх, нехан, масалан, куьг ца кхийда, иза а хьуна цунах ял хуьлуш ю. ТӀаккха хӀара дакъа хӀунда далийна хьуна цо аьлча, беша аравала магар аьлла долуш долу, иза далийна, далор бахьана ду, цхьадолу гӀийла хьадисехь деана, беш ма лаца, тӀаккха хӀаллакьхир ду шу аьлла. Делахь и хьадис ша гӀийла ду. И хьадис гӀийла доцуш, и достоверный бух болуш хилча, цуьнан маьӀна ГӀазалис ма-аллара иштта хир дара: اتخاذ الضياع يلهي عن ذكر الله الذي هو السعادة الأخروية. ТӀаккха беш, латтанаш луьйчу стаг дӀаволавалар, иза АллахӀ хьехорах, тӀаккха юхатухуш хӀума ду иза. Ткъа иза эхартах хир долу самукъадалар ма ду иза Дела хьехор. إذ يزدحم على القلب خصوبة الفلاحين ومحاسبة الشركاء والتفكر في تدبير الحذر منه وتدبير استنماء المال. ХӀунда аьлча стаг и беш лаьттачи, цунна хала хуьлу, и беш лелош болу, латта лелош болу нах, церан хало а, тӀаккха шеца декъашхой, церан хьесап дан а, тӀаккха и муха ларйийр яра техьа, цунна муха Ӏуьналла дар дара техьа бохуш, цунна ойланаш йо цо. Цул тӀаьхьа и муха кхиор яра те бохуш, ойланаш йо цо. И кхиъна яьллачул тӀаьхьа муха схьаоьцур яра те, схьадохур дара те, и цу тӀера стом балахь, хастом балахь, и хьабаьккхича лар муха бийр бара те, и ларбинчул тӀаьхьа нахана дӀабохкар, дӀабалар муха хир дара те бохуш, и ша долчу хӀуманна ойланаш йо цо. ТӀаккха эцу хӀуманаш и ша дерг вай чу лаьттачи, дог Ӏарждеш хӀума ду иза, цу дог цӀанал дӀайоккхуш хӀума ду иза, Дела хьахорах юхатухуш хӀума ду иза. АллахӀ Дала ма-аллара: ألهاكم التكاثر. Шу дӀахьовзийна мича хӀумано, даьхни дукха даккха гӀертаро. فمن انتفى في حقه ذلك, цундела и хӀума шегара дӀадаьлла волуш волу стаг, и цо хьахийна долу хӀума шегахь доцуш верг, ساغ له الاتخاذ боху цо. Цунна мегар ду беш лело, беш лаьцна цу тӀехь шен Ӏамал, шен, масалан, дуьненан хӀума дан, шен латта лаьцна цу тӀехь дуьненан хӀума дан, шен болх бан, Ӏамал ян мегар ду цунна. Иштта Умму Мусас бах, قالت: سمعت عليا, Ӏелас олуш хезира суна, أمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود, Ӏабдуллах бин МасӀуде пайхамара омра дира, أن يصعد شجرة, дитта тӀе а вале, فيأتيه منها بشيء, цхьа хӀума я диттера цхьаъ яккха аьлла, то есть юуш йолу стом баккха аьлла. Иза хьалавелира, فنظر أصحابه إلى ساق عبد الله, уьш хьаьвсира Ӏабдуллах бин МасӀуди настаршка. فضحكوا, уьш бийр белира, шайна гича, من حموشة ساقيه, дукха екъаелла йолан дела. Иза когаш чӀогӀа дакъаделла хилла цунна. И настарш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: ما تضحكون, хӀунда доьлуш шу аьлла. Иза доьлла хӀума ма дац и. لرجل عبد الله أثقل في الميزان من أحد. Ӏабдуллах, цуьнан ког безох хир ма бу къематдийнахь мизан-терзан тӀехь Ухьуд ломал а. Оццул боккха болуш болу Ухьуд лам, цул а беза хир ма бу Ӏабдуллахи цхьа ког. ТӀаккха Ӏабдуллах бин МасӀуди дозалла билгалдолу хӀокху хьадисехь. ТӀаккха хӀара хьадис кху декъехь даладар бахьана хӀун ду, то есть пайхамар дитта тӀе а вале, цхьаъ яккха аьлла цуьнга. То есть церан дӀадийна дитта хилар а, цу дитташ тӀехь стом хилар а, цара и лелош хилар а гойту вайна. Цу тӀехь дерзор ду вай, والحمد لله رب العالمين.